Lima malam yang paling mulia, Lailatul Qadar, Isra Mi'raj, malam Arafah, malam Jumat, malam nisfu Sya'ban. Kalah dipeutalu lé saboh malam nyang paleng mulia. Toh teungku malam jih? Nyoe keunyoe mak meutuwah, malam 12 Rabiul Awal. Teungku, soe hebat malam 12 Rabiul Awal ngon malam Jumat? Oh, hana meupat tinggai. Soe mulia teungku malam lahé Nabi ngon malam Isra Mi'raj? Mulia malam lahé Nabi. Soe mulia teungku malam lahé Nabi ngon malam nisfu Sya'ban? Mulia malam lahé Nabi. Hana malam Jumat, hana Lailatul Qadar, hana malam Arafah, hana nisfu Sya'ban, meunyoe hana mak meutuwah malam keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikala lahé Nabi keunoe mak bak 12 Rabiul Awal, bak watée nyan Siti Aminah sidroe jatoe geuduek di rumoh. Tiba-tiba troh dua droe ureueng inong mak meutuwah geutok pintoe. Geubri saleuem lé inong nyang peurtama. Assalamu alaiki ya Aminah. Wahai Aminah, bék gata susah, bék gata gundah, wahai Aminah, aneuk nyang gata kandong meurupakan nabi akhir zaman. Neutanyong lé Bunda Aminah, "Man ismuki, siapa engkau?" "Aminah, ana Siti Maryam." Lôn adalah Siti Maryam, mak Nabi Isa. Lôn neuutus lé Allah untuk meuneumani gata, wahai Siti Aminah. Geutok pintoe inong nyang keudua. Assalamu alaiki ya Aminah. Wahai Aminah, bék gata susah, bék gata gundah, wahai Aminah, aneuk nyang gata kandong meurupakan panglima prang, panglima alam ban sigom donya. Man ismuki, siapa engkau? Aminah, ana Siti Asiah, istri Fir'aun laknatullah. Kamoe ngon Siti Maryam diutus lé Allah untuk mendampingi gata. Pajan teujadi mak? Malam lahé na. Dikala lahé-lah Rasulullah keunoe u donya, beliau mak meutuwah nyang Allah muliakan, nyang paleng aneh tapi nyata. 360 boh patong lam Ka'bah, dua nyang meugah, Lata dan Uzza. Lahé Rasulullah, anco patong, kiban hebat kan? Lahé Nabi, anco patong, umat Nabi jipeulara patong, kon aneh. Lahé Nabi, anco patong, pakon umat Nabi uroe nyoe jipeulara patong? Nyang meukat bajée pakai patong, meukat luweue pakai patong, meukat seumantong juga pakai patong. Tajak lam keudè-keudè, lam toko, nyang meukat bajée aneuk inong pakai patong, aneuk inong putéh pakai jilbab, awak santriwan dicukée. Padahai lagak that nyan. Ka bi saleuem saboh, peusaleuem patong. Padahai Nabi ka lheueh neupeugah, "La tadkhulul malaikah baitan fihi kalbun wala suratun." Han geutamong malaikat lam saboh-saboh rumoh, lam saboh-saboh gampông, apabila lam gampông nyan, lam rumoh nyan na patong dan asèe. Jadi, itu asèe lé uli gini. Ladôm hana patong boneka, oh, boneka hana dara satu hati. Na boneka, dan keupeue boneka teuma bobo, teungku ka teuma bobo lom. Meunyoe awak meukawen, peugah payah meukeumét tum teuma bobo. Ladôm keubah boneka gitu. Nyang keujeuet nyang na boneka lam gampông nyoe, teungoh beungoh, cok peusaho boneka, peuduek ateueh meja. Ateueh meja peuduek. Kon na parang nyang yak-yak tateung, cok lakée parang jak, dong meunoe. Meunoe dong. Boneka ikeue parang bak jaroe kheun bak boneka. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Itu pun nenek lam gambar. Iya, iya, iya. Parang bak jaroe. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Betul lima. Betul, betul, betul. Parang bak jaroe. Sekarang ku ta, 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 ku ta, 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 ta. Cok boneka tak jadi. Biar hana malaikat. Ladôm com boneka, keupeue tacom boneka? Khieng maté dulu lagi. Hai, ulama ka lheueh geupeugah, ceumeucom bagi limong. Keupeue tacom boneka? Deungoe keunoe, ceumeucom geupeugah lé ulama bagi limong. Deungoe keunoe santriwan. Bèk hantom cewek, muka kami, kami, kami ngecom. Ciuman ada lima macam. Pertama, ciuman rahmat itu terjadi pada anak kita. Kedua, ciuman mulia itu terjadi pada orang tua. Ketiga, ciuman petinggi itu terjadi pada tangan raja. Keempat, ciuman ibadat itu terjadi pada Hajar Aswad. kelima, ciuman syahwat itu terjadi pada wanita. Limong boh lôn cium-cium. Nyang peutama ciuman syahwat pat terjadi pada wanita. Di aneuk agam ada nama malam minggu cok HP Android. Kirim WA, "Adik, sepatah kata kulayang untukmu, oh adindaku. Siang dan malam selalu kubayang wajahmu. Sekali kutengok, dek, ék janok rasa susu. Sekali kupandang, si gantang abéh bu. Sekali tak berjumpa, dek, rasanya satu minggu, oh dek mulu, engkau dicong bak ju, ikeh dicong bak u." Terkena leman, oh dari leman kirim rupanya. Ya, nyang menyambut ciuman syahwat. Bukai lima. Yang kedua, ciuman ibadat. Pat terjadi pada Hajar Aswad. Aneuk, gata aneuk santri bèk susah gelisah, itu ada beda wah peugah. Tanyoe singoh insya Allah akan taéh haji insya Allah. Pajan mak tacôm Hajar Aswad watèe tajak u tanoh suci. Teungku lôn hana kujak u tanoh suci, teungku nyang na kujak u tanoh abeng, u tanoh mirah, peue kucôm? Oh, côm aspal lé bak jalan. Nyang keulhèe ciuman peue lom adalah ciuman peutinggi, pat terjadi pada tangan raja. Geutreun orang nomor satu di negara geutanyoe, yaitu Yang Mulia Bapak Jokowi, côm jaroe. Geutreun Bapak Innova Gubernur, côm jaroe. Geutreun Bang Cik Man Bupati tanyoe, côm jaroe peutinggi. Geutreun Pak Camat, côm. Pak Geuchik, côm. Côm jaroe Pak Geuchik. Pajan tacôm jaroe Pak Geuchik, mak? Watèe bayeue péng BL. Nah, bukai deh. Nyang keupeuet ciuman peue lom adalah ciuman mulia. Pat terjadi pada tangan orang tua. Nyan akhé dakwah. Buah rumoh ya, bro. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Sehat, Neuk? Ceurit, kalau nyoe ya, Neuk. Côm jaroe mak, côm mulia. Nyang keulhèe, nyang keulimong ciuman peue lom adalah ciuman rahmat. Pat terjadi pada anak kita. Aneuk nyang gohlom balek 15 thon u, 15 thon, 14 thon, 9 thon, 7 thon, 3 thon, sibuleuen, 2 buleuen. Sigoe tacôm, neupeugah lé ulama, neubi pahala lé Allah 70. Nyoe binoe umpama nyan deh. Oke, no. Nyoe deh, binoe. Buku cek that, awak balai di blok wah. Ya, sigoe mak tacôm sinyak Allah bi pahala 70. Oke, no. Mah 70. Mah 70 tambah 70, 120. Mah 210. Bak boh lolo sigoe. Mah penuh meuramah. Dan kalau nyang keuneuk ciuman dia. Ék moto côm sinyak, ék Honda côm sinyak, ék tangen côm sinyak, jak becak côm sinyak. Dah pahala neubi lé Allah nyoe tacôm, nyoe tacôm sinyak mak. Seupôt-seupôt daerah nyoe ka lagak that lé seupôt mak kan? Na gantoe kan lagak that. Cek tangen. Ih, dah groh, groh, ih, aneuk lam leumô. Ya, ngon tangen, ngon leumô, ngon bahgia teuh. 3 buleuen baru aneuk lam leumô. Ah, jaroe uneun mak seutang nun. Jaroe uneun mak sinyak. Ih, aneuk galak, ma 70, hana kalau-kalau ke. Ma 140, ma 210, ma pèng nang lôn, semua sinyak meninggai. Nyan lé that pahala. Ureueng agam pih côm sinyak sigoe-goe. Woe glé, woe hék, woe blang, woe hék, woe gantoe, woe hék, woe keureuja, woe hék, woe rumoh, peulayu, kon lagak aneuk tanyoe mak. Waktu thon nam keu geupeulahé lé Allah, singoh kon lagak aneuk agam. Waktu putéh glé lagak lasée, lagak. Woe rumoh nyoe. Ya, côm di layôn, panyöt bai teungku 70. Ma, 70. Pai di aneuk muda lom di aneuk pakon. Meseyah ngon kawat aja meseyah. Lagèe meseyah kompeni Belanda keuneuk bah ilmu.